Horas madihita salhutna. Huriana hinaholong ni tuatan yang masuk mahita tu parmiyata di bahani martang yang naho mahita di bagasan rohata. Amin. Mari ende ita sian buku ende nomor sia ayat sada 1 ayat 3. Puji
marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot anoon. Amin. Disuruh de bata do anakna gabe pardengganan, taringot tu dosata, hamu ale akadongan, molosongoni di haholongi de bata hita, ikon dohot do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata, pargogo na sohatu dosan, amanami na di banua gijang, mauliate maroham nami tuho, ala dilehon anakmu na sasadai tuhami, jala dipalua ho hami siam gonggoma nisi bolis, hupangi dohami tuho, sayramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusan dohot hagogotan. Saise sama dosa nami dohot pangalesion nami di hatam na badiai. Sai par badiai marohan nami marhite-hite tondim. Jala pamasuk hami tu hangoluan sogot. Asa pujian nami hodisi. Rodi saleleng nileleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde ita sian buku ende 126 ayat 2 dot ayat 4. Tangihon hamu mahapatik ni debatasian sada Petrus bindu 4 ayat 10. Masih pature-turean mahamu ganuk marguru tu asi-asin najinalona. Songon aka juara bagas naburju di ragam-ragaman ni asi-asini debata. Ima sahatna rap magidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marindema kita.
Tatau poti madosata. Ale Tuhan dia bata, amanami, pargogona suatu dosan, parasi rohami dahami nadangolon, narodo hami tujolo manopoti dosan nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami, tubuh jaladang adong haposeon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu, macai godang do pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami, ale Tuhan, alani denggani basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalosion nami, sai ingot mahami hobartu asini roham, dohot denggani basam, alani guarmu, ale Tuhan, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasil sini dosa. Songonon do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoau. Marhite sian aka dosam. Jalan nunga dilojai hoau. Marhite sian aka hajotonmu. Au tutu. Au sendiri manelesei aka pangalausim.
alani hadiroku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari kita sian buku ende 174 ayat 4 dot ayat 5. Tabege mahata ni debata turpuk ni hari mingguan sian 2 Kronika bindu sia ayat sada sahat ayat walu. Tajahama marsorim-sorim. Ia raja buru-buru sian Saba. Dung di bege barita ni si Salomo Roma nasi datu Yerusalem. Naing masih ujian dohot si Salomo marundang-undang. Mardongan parangan mancai tongam tole unto akan nama ngusung na hus-hus maragam-ragam dohot sere mancai godang dohot mata intan. Jadi dung saat nasida tu jolo ni si Salomo di pabua-bua matu ibana saluhut na di bagasan rohanai. Di patora si Salomo sudah naso pidatorang hatu nasida. Jadi dung di daraja boru-boru sian Sabah hapistara ni si Salomo dohot bagas na pinauli nai.
Laos di dogma mandok rajai, sitong do hape baritai na hubege di luatu. Taringot tu aturan binahen mi, doho taringot tu hapistaranmu. Martua mahalak parhalodom, martua madohot akana posom, akana toktong marhalado di adopanmu, pabege-bege hapistaranmu. Ima sahatna hatani debata, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan peopsa. Amin. Marende hitasian buku ini nomor 724 ayat 2 dohot ayat 4. Saha tidakon maha poseotai songon nahina tidakoni dongata saha poseaon di sandok portibion rap hita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso atu dosan natu mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman tinabuhon isi Maria naga begabian si Antondi Porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata natumai na bernit diping namate tarpajal do ibana diau pinarsilang, natua tubanu atoru dunggitanon, namulak mangolu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosan, di simai bana paima mulak sogo tutanoon, mahukumi halak na mangolu dohot namate, au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato penihalak Kristen akan nabadia, dohot di hasiasiani dosa, dohot di hate namandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak na umate, dohot di hangoluan nasora sudah. Amin. Kursian sektor opat.
Tabege ma titing na masa di mingguan. Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguan na perjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu 10 tolu dong Trinitatis manang hasi tolu sadaon doho topik mangurupi sian nasa haholongan 2 Korintus 8 ayat 1 ayat 7 na paduahon pelean tujolo sadarion minggu tolu September 2020 tolu di patu pado pelean amplop tujolo bahen tupak tupang urupion paulihon ruang konsistori dohot gedung sekolah minggu HKBP MT Haryono pembartusi di parade do amplop si siota dung sipul tiktingon madokata nasida mewakili panitia pembangunan sian parhalado. Nah patuluhon sakramen padidion nabadia khusus sadarion minggu tolu September 2020 tolu di parmingguan pukul sia tolu puluip manang bahasa Batak di patupado di huriaon sakramen padidion nabadia khusus tu sada halak danak boru sian keluarga terdaftar di lembaran warta. Nah papaton sermon guru sekolah minggu sadarion minggu tolu September 2020 tolu pukul 10 sada tolu puluip marenganan di gedung serbaguna di patupado sermon guru sekolah minggu. Nah palimahon bazar panitia parheheon na poso bulung sadarion minggu tolu September 2020 panitia parheheon na poso bulung naing patupado bazar makanan dohot minuman alani marsi tupahan jala masiurupan mahita. Nah ponopon aksi sosial pesta gotilon dan HUT 40 tahun HKBP. Hobar tu pesta gotilon dan HUT 40 tahun HKBP Mampang Prapatan di patupado aksi sosial donor darah di hari Minggu tolu September 2020 dung sidung permingguan pukul 10 marenganan di ruang sekolah minggu alani di Pangido persituton di ruas HKBP Mampang Prapatan. Napa pituhon pertangyangan uik di hari Selasa 5 September 2020 masuk pukul 10.30 patupaut tado pertangyangan uik di uik tolu di bagas ni keluarga pesihite Boris Simbolon marenganan di gedung serbaguna rak mahita mendohoti pertangyangan ni secara khusus ruas ni uik tolu. Napa waluhon patanakon hatani debata menang PHD di hari Kamis 7 September 2020 pukul 10 PHD ina Kamis di hari Sabtu sia September 2020 pukul 10 PHD ina Deborah. Kegiatan PHD maringanan di gedung serbaguna. Napa siahon warsap memayat di hari Minggu 10 September 2020 pukul 10 sadawib. Sidung di patupado warsap memayat turuasni huria na berminat madohoti boima mendaftar tu seksi ina Deborah Ibu Dormian Boru Simbolon. Napa 10 sadahon na 10 kegiatan pra parheheon ama hobar tu ulaon parheheon ama panitia patupahon foto keluarga rap dohot pendeta sang hormat Banjarnahor STH MM di parade do potebut dohot kontribusi di patupama di bagasan 2 sesi ima minggu 10 September 2020 pukul 7 do pukul 10 sektor sada 2 do tolu Minggu 10 September 2020 dong permingguan pukul 7 sia 30 sesi foto week 4.5. Poima dihubungi panitia melalui Herdianto Limbong dan Hasanuddin Brutu dohot hisar pandiangan. Nah pas 10 sadahon malam dana dohot hiburan hobar tu pesta gotilon dohot HUT 40 tahun di patupado malam dana dohot hiburan di gerejaon nah hinobasan ni panitia disakapi di hari Kamis 12 September 2020 maringanan di gedung gereja HKBP Mampang Prapatan hobar tusi di pararedo tiket terlampir di warta rak mahita manangyakon jala persidohot di ulauni. Nah pas 12 hon
pengembangan seksi pendidikan, laho pahebakon ulaon ni seksi pendidikan di Huriaon, di Pangidohon matu sadok yana kota parsikola minggu sian SD sahatu SLTP pasahaton fotokopi rapot semester genap boima di pasahatu seksi pendidikan amang situa Agustinus Simajuntak. Kebaktian kebangunan iman distrik Sadarion Minggu 3 September 2023 pukul 14 WIB maringanan di Sopo Marpikir HKBP di Patupado kebaktian kebangunan iman HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Sian Huriaon Borhat pendeta fungsional anggota Dewan Koinonia dohot sada pembina remaja 2 remaja dohot opat napo sebulung napa saplobaton kebaktian Padang Ina Hana Distrik di hari Selasa 5 September 2023 pukul siawib maringanan di Buperta Cibubur Kempi 2 di Patupado kebaktian Padang Ina Hana se HKBP Distrik 8 DKI Jakarta borhak dosian gereja tahun punguan Ina Hana niluhon ni pendeta resort napa 15 hon ruas na marsahid tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas namar sahid hatani debata pasahat madalan mutu jahoba jalaha posi ibana asa ibana paturehon pesalme 37 ayat 5 pasa plonopon nama ulang tahun perhaladu dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani debata aitaban ni do di hano gajang ni umur ari-ari dohot tahun ningolum dohot dame poda tolu ayat 2 parhepengon terlampir akapelean hamlateo dohot na asing naso jinaha di tiktingon taidama di haratasta acara nadong di hitabe songoni matikting di huriata di bagasan saminggon tuhat tama nama masu-masu. Marinde mahita siang bukuende pituratu sapluonom buhut papungu pelian sadaa dot sadabe. Horas Madihita. Na pinarsangapan amang pandita resort amang pandita Banjarnahor dongan situa HKBP Mampang Rapatan songsongoni matuhamu ruas ni HKBP Mampang Perapatan perjolo mandok mulate mete tutuang pardenggam basai siala bodo pe pajupa di bawasan Hai Pason di Bogasan Sadarion. Ya aujong-jong disos sebagai perwakilan ni panitia pembangunan ni HKBP MT Riono ima pembangunan gedung sekolah minggu do gedung konsistori di Huria nami. Songon hami sebagai ruas pagaran manang Huria pagaran ni HKBP Mampang Perapatan rohami tujolomuna amang inang songon nai tik-tikon naking imanalaw mangido pangurupion sian hamu ruas ni HKP MT Riono asaboy mardalan nian pembangunan namia amang ngamardalan hira-hira lebih hurang 3 bulan ma pembangunan ni konsistori do gedung sekolah minggu nami di HKBP Mampang Perapatan di HKBP MT Riono napos dorohani sudah ruas ni HKBP MT Riono amang inang dia sian pangurupin muna tuhami alani kami mendok muliate ma tu sudah ruas nama nanya kong suang songoni ma diamang pandita na selelengon membayan perhatian support tu kami panitia asa dengan mardalan pembangunan ni jala di Bugasan Minggom matutu di pasahat nasida di pasahat pandita resort dong asitua kami sebagai perwakilan ni panitia nalau mandok hata asa songon na riaro hamuna amang inang lau membain pangrupioni jalan apos dorohani sudah ruas ikon mardalan do pembangunan ini di Bugasan tahunon
songon adong di video na web kami adong do di si songon progres na amang inang jala salilengon pembangunan undang na mempercantik pembangunan kami amang inang alay na memang kondisinya sangat memprihatinkan piga-piga dongan parhaladu sian mampang parapatono nga membereng memang kondisi sudah agak kemiringan na arah tu kali ala na kondisi di gereja namion pinggir kali do jalan nga sangat kemiringannya hampir 15% sian kondisi ni dinding di gereja jala kadongan ka pandita penaro Tuhan marjamita nga sangat khawatir mau naik tu ginjang konsistori terasa getaran na yang manginang jala sialani ma hami dibuka sasaderon mangido pangurupion Tuhamu sudah ruas ni HKBP Mampang Perapatan asa baik kamu ma amang inang sian es rohamuna lau mengurupi hami jala tangyang nami sian HKBP MT Riono saya di pasu-pasu tuatta ma sudah pas samo tandang tajalo di hita sudah perkeluarga manang na akan naing manguluya ka perkerejope tu ruas ni HKBP Mampang Perapatan di ramuti Tuhan ma songoni mahata patujolo sian hami mewakili panitia horas selamat hari Minggu marita salutna maulate Marende mahitasian bukuende 710 huhut papung pelian sada A dot sada B. Ida mamulu sando polua
dewata nasumurong siyan saluhut na roha imana mga ramauti ati-ati dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras merita Jamita di minggu sadarion tanggal 3 September 2027 minggu pawaluhon dung Trinitatis ima surat ni Apostol Paulus napaduahon tu huria Korintus biduelu sada sahatru pitu asi-asi tu huria Jerusalem. Alai upapoton hami ma Tuhamu makadongan asini rohani dewata nani lehonnei tuaka huria nadi Makedonia. Ayatik pe di bagasan panguncunan dohot hapor suhon godang nasida di horhon halas ni rohana nasida nasumurung akup ni sukok ni hapogoson nasida do habasaon na lumobi uhati dakodo nang dilehon nasida nasana tarpatu pasa lubi tahesian gogona jalasian lomona do gugudo dia poi nasida hami jala dipangido asini roha imana naeng gabe parsidohot mangurubiah kana bediai jala gumudang sian na huhirik pami tung dirina do dilehon nasida perjolo tu Tuhani dungi tu hami mangihutton lo moni rohani dewata gabi huapoi hami si Titus ansal laos di paujung di tonga-tonga muna ulaun asini rohaon songon naong pinukanai alai songon hasurunga muna dina saluhut di hapursiaon, di hata, di parabinotoan, di nasa haringgason, di pakahalongemuna di hami, naik songonima hasurungamuna nang di ulaun asini rohaon. Songonima sahana. Turpuk tahun ima Marsilio Leon mengurupi membantu aka na membutuhkan akan hurangan alai di tonga-tonga ni hitape tong terbatas tersoni mate maul te molo murah memberi dari yang kita punya dari kelebihan kita biasa alai selalu diperhadapkan do akristenan tu polemik yang agak dang masuk logika yang orang masuk akal sipata kira filsafat teologi mau bisa diperdebatkan, bisa dibahas, bisa diperpanjang, bisa digali tarbohado horwa jolmai bui mangalehon alai kurangan ibana sedangkan nadong di bana maul kan memberi pelagi muladong pikiran pendapat kelompok menang piga halak di negara-negara tertentu nama bain ada ajaran misalnya di Eropa bahwa manusia itu harus berjuang sendiri mempertahankan hidup mengelului hamoraon hasangapon harus diperjuangkan perjuluma hita alak batak pe jolo saja buru satu halaman ini pertama dulu keluarga kita cukup anak-anak sekolah ada rumah ada mobil baru bisa memberi manusiawi kan alai bohama ajaran ni Kristenon mangalean alahi tapi hurang perdebatan panjang do inang do amang mau diadu dengan filsafat mau diadu dengan sains mau diadu dengan apapun itu pasti mereka berkata orang Kristen ini ada-ada saja masa bisa memberi kita aja kurang Personi merupani keberadaan ni Jerusalem hati-hai martaut tahun haleun kelaparan bencana alam agar ni buru masa soni hati amangina
bisa ada luat dang kira-kira hari rupani babu-rupe di cover dang kira bula babu-rupe orang stok oleh malah sampai 3 tahun halion habis mas stok nih aka masing-masing jolma dungi merapok mah huria Jerusalem bohama tawain surat tuaka huria na diperserakan nih tasong ini merupani kejadian merapot terus merapot dipertimbangkan akahuria dia mana boy membantu nahira surplus. Kalau di Jakarta misalnya kalau mangido kita bantuan akahuria dia mana boy tajalo. Oh jalan jambu, wah tong ni dokang. Bahasa jalan jambu ala gudang disi akan amora. Gudang ruasna ka pejabat, warong menteri, warong pengusaha, ya banyak. Oke catat. Rawamangun, puasa Rawamangun ala ruas nomor 1000. Oke, songoniro nang di Jerusalem dicatat Korintus sebagai pusat kota, pusat perkembangan, pusat niat perdagangan, pelabuhan di sini, gudang anggota dewan di sini. Catat nomor 1 Korintus. Dia musai Filipi, Efesus. Talerang masuk Makedonia, alahuriana mek do misalnya songot cawang. Resok Sutoyo, orjamita kami 3 bulan nasalpu, bah memang ke cawang ya sekitar 50 kakak saja. Tang masuk. Ale Roma Makedonia madokon bahasa nang dipamasuk kamu kami sebagai daftar penyumbang. Ala anak otik godang pilihan nami ikhlas doami. Kamu kan geleng do. Geleng pihami amang. Allah yang jalo hami dengan bahasa set Tuhan. Nunggu jalo hami godang pasu-pasu set Tuhan. Jalo hami asini roha kasih karunia set Tuhan. Pamasuk kamu gorami. Ale nang paksamu amang dah. Ai gudang do pihak urian belaga. Nak paksamu, kamu kan tongot di hati masa porang di Makedonia. Jadi terganggu ekonomi, kabar 3 dan laku. Kapangula be ijabu majo, ala kalau laut luar bahaya. Nak paksamu, barak kalau paksaan. Alai berjalan waktu. Gumorang do na pinapungo di Makedonia ini, uriana meti, gereja yang kecil dibandingkan huria Korintus itu asa tersurat di Korintuson, surat si Paulus. Kenapa gereja yang besar memberi sedikit dan gereja kecil memberi besar? Itu menjadi pertanyaan. Diselidiki. Tangan tor ijalo dah. Laksong kita, babolong ngambil gater, barak pula rohono be maulate ter binuam laksoni. Di suku dohuria Makedonia menjadi bahan pemikiran teologis di hati khususnya Paulus. Kenapa Makedonia gereja kecil memberikan lebih dari kemampuannya? Lo bisa narong di mana? Naso terhirim dang lau pikirat tatusi bahkan tidak diperhitungkan. Kesimpulan dari nasida nunggu jalo hami amang Jesusi bagasar rohana simple, very simple. Kami sudah menerima Roh Kudus, kami sudah menerima kasih karunia, kami sudah menerima berkat dari Tuhan. Mau lo tolu takar holo pami sadari boras nang rugi kami mau lo posisi kami satu ngatakar untuk gereja. Allah yang go Korintus na belgai madokon nang penga go ruas na namora. Di lok perlu dope di kami. Hadua emak di lok kami tu Jerusalem. Hadua emak. Jadi intinya memang kena majalo kasih karunia do mampu. Mulu sama jalo kamal di mal do amang. Manangi si petaho ya halak ni mulu so jalo do pe kasih karunia. Pasti di mana. Maaf amang pendeta kami masih miskin. Kami masih ngontrak rumah.
Ke gereja aja kami susah kalau ada ongkos Grab. Gimana mau nyumbang gereja? Berupa nih. Kemudian tapi gema titing di minggu sadarion na situ itu. Merdu tu rabok perhaledo ala naung orang pas be gedung sekolah minggu tai di hamuna manami do inanami marsaka mahita membangun perenggaton pauliulihon gedung sekolah minggu. Pinangido tok terus ni huria masa di lebe masien ukak ni rohana. Nong ni matiting di tadi minggon hina situi. Di gereja iya dong do pejabat. Adong do tukang beca. Teroma ulang mula gereja dalam ma ruas tukang beca itu bilu perubasan. Ora samang perhala nami. Ora apalah hama. Ai mardomu tu titing nakido. Ai song kami bama perbecaon ibu edo dohami. Baru amat tahu no. Maksud dia nak kena orai do pola termakata ina nak tahu ni na situ. Alina dia babu do mang. Bu do tahe. Babu do. Ay hola manukod do amang situ nami mula ma matawang enak kisong nalaw do tu bilu perubasa ko ni natay merua ho maksud mo na ay ho sudi atoy ho soal tu di bergerak untuk pantau ho do ini amatay tenang ka ho si song na curi gau to maksud mo ay po to hepeng maul dekat menarik bet sampai pas-pasan do. Ang ibar holo pelatau ta barang do pe. Jadi maksud malak kamu latehon. Barang. Jadi anu maksud nak lagu sih. Toko jo. Ana bigir nak kidai do situ ai nang mabangun gedung sekolah minggu kita. Jadi bamolo menarik kau benang kepala 5.000 sisi hon. Hi mani. Oma cataina. Maaf dulu, maaf. Iban nek pidei rohon. Gawe pas semangat tu deh. Erak terasa dapat 3 tahun na sa pulsia Juli 3 tahun kami. Abi odo pe masih hol tuamu al terung arwes ka. Jadi dapat tu sibe. Ale jonok do. Kemudian ini nak oket di, gawe lupa nak cerita ya. Kesimpulan nak setuju natai, mangaleon tu gereja melulawak na orang becana 25.000 tu gereja berdebat malah. Aliang gua akan nasib bo, barangnya tu jatong bawa terserah apa. Akhirnya terus doa lah marsawal do inatai taringok tu sumbangan ni gereja on. Ali terus si babungu amatai sampai 1 juta. 1 juta. Bunga beli gede 1 juta. Ada yang MTR orang beli 1 juta. Ilia amatai do 1 juta. Mamang situ nami ikhlas doa narik beca posisi 5.000 na amatai basoro situ hitung dah akhirnya so terzalona kan dia terzalona yang mana aduh ayo tanami anggohet do warna abi bahasa Inggris di kan go ahead aduh ko ari so mendayung do go ahead tanami maloro bahasa Inggris over in nama marbola kan uri pura bahasa barat na juli over lain lah over kan tapi bahasa Inggris itu maksudnya kasih sama saya bulan. Dokter Zala rohani situ sejuta ya lay pihak memejai. Lawa matai makataya kepada ron baru Zala taron de sona borak doang. Kan itu dah hodo si
sia letai. Bapak ngelihat dah bah. Tapi gue bikin tak sepakat talero inatai nak. Apa main tu jalo mak. Tep mah tak sedeliling. Roma udan hebe dohot angin puting beliung di hutai. Jadi do cerita nanti. Naso tinagam gabe hona jabuni amat tahun perbecau. Jadi rata atapnya udah terbang sana kemari. Ada angin puting beliung. Ya tu siang bahasa Batak itu kenapa so baru cerita. Ya tu sih lo. Oh ya itu kok kalau saya mau cerita bilang ya tu sih. Pendek cerita rumah ni amat tahun jabuni bagas amat tahun rata dengan tanah. Teror nate. Iman nih. Bapak ni siapa? Juga reng laku tu gereja penging, ang panotan ni barang katu jabun deh, nga aratan nak basi nama mati tu, ay dua ay mana, baru tu, nak salah dah, jangan ka, ay si mati. Alai, viral biamat tahun. Alam mampu seorang tukang becak memberikan 1 juta rupiah. Viral bagaimana satu pereses, bahkan satu epurus, tiki sororope halisus sungon, aitor atau do beritekan, bang gue kerja nami dah wah, dapat ditaresoton, pereses, betukang beca dah wah, 1 juta ilian, ale yang kau namorai 500.000 do, ini mana tong, itu mana nak kaboton kabarokan, ale orang kabarok soalnya bang, tu pereses, denggado mampang, mantap. Angko peditannya lah hitung. Tapi mana yang pres nami? Ayang ko na mora na gudang nure nami. Alit tukang pesa do na ala gudang na. Dangi lusi pare sonat to. Bahaya do pediton rana. Sarma satu ibu urus. Ala yung diboto na masa angin puting beliung di hutai jalaho na matai langsung do ibu urus. Harus kita bangun rumahnya. Mahema bangun borhak ma perhalado madapaton esona rohamu memang situ nami bayi mada ayo bege hame ro uden do elugo sore mago bawa lama amir kamu do sehat-sehat damunian sehat do besok lama memang ni kondisi enak teh. Enak pesong ni, minum kopi macam kamu, nah termulak kamu, berek kamu jo, nama masuk dia kan, awak ni nak. Ini dah, pas satu tahun ada, ada epurus, ibang macam umurang, ibang matong. Jadi si matai kan, ada energi apa ini? Nah kupasah tu kita, kira narong do kekuatan. Ada energi positif, boy menggerakkan untuk memberi saling tarik menarik. Ibortibio. Oleh dok kalak hukum taburtua ya teh. Ahana ni baen jalodo. Ahana ni leon kita akan menerima. Tersoni mah model ni pemikirian teologi ini agama ta tang mago na dengan inang tidak hilang pasti buahnya yang baik bamolona roa ya pasti buahnya yang tidak baik arong do kikuatan di son inang amang di dunia tahun arong do energi di son sehingga hera masih pebuan sudi masih mengirim pesan-pesan kan itu pesat di kan ayah dong amat tasongonon ekonomi lema ale manubang gereja kemudian sampai kepada pimpinan kemudian pimpinan itu bilang kita bangun rumahnya yang runtuh adong kekuatan alena kekuatan hira mistis beda do ajaran nih nak tradisi
sada suku manang kelompok-kelompok adong di Porcibion dang gabe molotale tu gereja turungi Roma tong aborngin manaroke peng sagoni tu jolo jabutai langsung oni deh anggoi ada orang malu do cerita hon di Jawa amu malu bahasa Jawa deh aku kuat bahasa Jawa nang tahu bahasa Jawa aku kuat alan hubigi cerita sa Jawa do ala Jawa jadi ala Jawa on berkeluarga ale biasa mah laki dang arong karejo ni amatai amorarong maju wartukang orarong maju bayasot kobun besok kobun serabutan do gorete teh serabutan iya inatai bahasa Jawa mas ina kalau mas do bahasa Jawa apa oleh istri harta apa mbak ini ro apa bojoku ini ro apa mas ya iki lo aku ingin pergi kerja endi ya pokoknya entah kemana lah endi kemana lah nggak tahu lah endi kemana ada lama mana ibu di mana mak sakul naon ada ngarong be boras silepon nak alerong haune belge daerah Hariara di Hitaan julune kuburan do ale sadde mana sih bote mana pak dia kan terus kirana di alam bawah sadar memana gawe pantai mah kuburan on laut jadi nang sadar memana orang mau jemput kereta kuda dungi dokon mas mau kerja iya mas ayo kita bawa ke Ratu Pantai Selatan maksudnya ibu mah amat tahun satu istana ni lauti hijau semua hijau gila semua lu bisa marmer di Roma Ratu ini pakai gaun panjang hijau kemudian disuruh dia kerja untuk membersihkan taman balik kerja mana enggak ada malam terus siang dan enggak merasa lapar saya seminggu Ratu Pantai Selatan menyuruh pulang tapi dibawa karung besar kemudian di mana diantar musuh itu bonani hawi hari-hari itu kuburan ini dungi sadar ulak memang tuh hutan mabuan karungon jauh si matuana manpang jauh si matuana tor jangku hisi matuana mado inat tahu doa anak mas dari mana kau mas 2 seminggu kau hilang dari mana kau mas ya aku kan kerja minggu kerja apa nah udah kurus udah ini tangga sumeri di kan sedih roh ini cerita ni mana mah narong mah buat jin jala ahilak ko to na ilam mah karong nang buka mana be ayo kita buka ya buka lama aku takut buka apa hebeng sogun alai mah lah kon tangol mamakai jangan nanti kualat nak udah minta tumbal itu wah cerita ni mana hudul di mana bonan yawi jono kuburan dongi suruh nyoro kidul kerejo seminggu dongi balik mana tuh sih sadar bawa uang 1 karung alai menggolak kita betul tapi lejau mbak turin roka enggak lagi tahu jangan mas nanti tak tumbal kualat jadi gimana ya kembalikan aja ke kuburan itu ipulang kalahi mah kira-kira jam 2 pagi pas mordal kalahi bareng kuburi uangnya hilang ayo mau lo ceritanya laut di kan anggo kita langsung dicerita itu manangah tabain nading gani roh balas ni satuhan itu udah tunggu uang sagoni nyai belorong atau soni do neng dohonon ni si Paulus huria Makedonia ima ala memang nasida sian ias ni roha mangalean dung di boto nasida asini rohani Tuhani merlipat gadda mah ka pasuk
Cijalota di Arisugut. Adong medok. Aikan di Timur Tengah, di Yerusalem, adong do Danau Galilea, dohot laut mati. Ya aik naon rosya sungai Jordan mengalir sarupa aikon. Alai sada tu Galilea, sada tu laut mati. Alai di Danau Galileon nak urang adeke belega-belega mok. Alai laut mati on tidak ada kehidupan. Alarang adong habaoran nah buasan mati do lauti. Jadi garamnya sangat tinggi. Lumut pun mati. Anggo Galileon ala mengalir di mana terus membagi-bagi ikon. Gok dek di sidang aka tumbuh-tumbuhan. Ini teori muse. Jadi masalah iman kepercayaan kita dok masalah pikiran dok logika yang mana kita pilih. Ala menang ihu tapi lokon mularong muel mata itau ho terus yes do terus teror terus. Ala yang mulu pakai hoi ya jadi bau. Atau sumur nggak pernah diambil airnya jadi bau busuk. Kalau kita ambil datang terus yang jernih yang segar. Tersoni mah teori. Napi nasahat nih agama tahun amang enang. Tergantung kita bisa menerima atau tidak, percaya atau tidak. Oleh menurut tahu harus percaya karena kita memberi ada keseimbangan hidup untuk sesama kita. Memberi itu tidak rugi. Dan memberi jangan memberi kalau tidak punya. Cenarong dok. Ale sawotik pasisi sa boras satu mata kari dan pola kurangan tersoni. Ale ngarong yang mula sejuta torilah sejuta. Perbedaan namanya dah. Jiro maksudmu bayar orang sekolah dope kontrak jabu dope ngarong menyesatkan kan? Order petuson habis lah kau tu gereja sudi. Alana angdo nama saya berita soni alani emosional na ile jabu tu gereja. Biasanya gereja-gereja karismatik kan? Bukai kolang na sudi. Alani mulai kamu kolang muna na tu paduluani kau lakon nami do. Ay na notice sama kan? Ay kolang ni seo. Angko karismatik dah. Buator sik bolang. Wah ngai berdiri na tu Tuhanina. HP satahun nai barang arong bijabu nabi. Tak song ni tenang dah. So tu ngadong di pikiranmu na ajaran kita meh notice. Berikanlah sedikit yang ada padamu. Sedikit saja untuk keperluan Tuhan. Jangan beri jika kau tidak mampu. Kalau ada bunuh perdita ni beri bama dokon. Apa yang kau beri semakin besar maka Tuhan berikan berlipat ganda. Kau berikan mobil akan diberi lagi 10 mobil. Berikan rumahmu beri lagi 10 rumah enak. Ay maksud ni perdita rumah-rumahan do rote. Gua KWP laksana. Masih di bawah kendali standar pikiran logika, pertimbangan teologis, sosiologis, filosofi sudah dipersajari kami. Kalau ni pos rohamu molo kajamita nasak kamion masih murni sesuai dengan kajian-kajian teologis. Bukan menghipnotis, bukan mengada-ada. Dang na pura-pura hebat dah. Alasian boleh terima haparsamu, boleh terima pikiranmu, diskusi kamu, tersoni mak model-modelna aturangan najepek. Ini minggu tersadari. Nah parpudi mak amang inang termobi di keluarga nabuan terdidi keluarga besar 5 juta tengah isok kamu bilang ni cantik-cantik kamu dua keluarga Marbun Bejernau dua mau siete apa satu nasida merguru terdidi masahat tu Tuhani dohamu dan akon sabil hamu pasahat tamu dirimu na tu Tuhani lo kau tu 4 juta junioron dosi April kono belaga do di huriaon tang yang siap pesta-pesta nai pasahat deui alamang tersurat deui di buku pengajaran di HKIP unang gabe hira umekmet
padi Dionisian pestana. Ikon padi Dioni no balga tapasah ma tutuhani si luar ratanya kakam. Alexa gejang do nak warna ya lupa. Tapasah ma Alexai buru si majuta ki tutuhani asa idongani Tuhan. Saya pas Tuhan boys lanjut sekolah minggu. Bau nang atonga SMP saya buat terdidi itu. Perdidi pe no didi ngai dai utibo da lagi sana mana. Didi mahon. Utibo da terdidi saya perdidi. Nggak kas tulis SMP saya buat terdidi. Bedi sekolah minggu ya udah tuh si Apri bawa sekolah minggu inang diajari firman Tuhan. Tuh ini masuk fokus tentang tulis dan guna ngatur jo manual jebu masuk manual mobil masuk langsung tidak. Maju dan aku jo dengan tasawani marpani asata laksanahon di minggu tersebut. Amin wartang yang mahita. Oleh hati Tuhan disungguli hodo kami di minggu sedarion. Sebuah melayani di bagasan holong nasakui nang majalo masini roha pasu-pasu kami. Bu kami berbagi saotik nakpe kami hurangan terlalu biaka di pelayanan. Ini nang danak mana yang menghidup pasu-pasu padidion sa bertumbuh magodang ibana buru-buru magodang sehat do sinaka sahid lionaka habis taran do tabi syukur tu natoras ngopung keluarga besar bulan naima carai non pasatami di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari dia tahu babung pilihan. Tuhan,
masuk mahita itu sakramen baptisan kudus, baptisan nabadia. Ini mengarade mah orang tua danak maret kita 186 laos joloma nasida. Martang yang mahita alea manami nadi benua gijang narodo hami tujolom mabuan danakon asima roham jaloma ibana gabi anakom pasu jala pargogoi ma ibana mangyai hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu nama buan danak sidi dionon tangion hamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna pode hamu ma salhut bangso didi hamu ma nasida tubagasan goarni debata ama dohot anak dohot tot di porbadia ajari hamu ma nasida mengaradoti salhut nahutonahoni Tuhan jala ingot ma say dong anakku dohamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasyano manangise na porsea dohok ni didi dapotan hanguluan alai na so porsea hona uhum suku tangion hamu ma do tatani debata atar surat di evangelium ni si Markus adong maafkan nama buan danak Tuhan Yesus asa di jama ala dipisang akasisian naima nama buani jadi dong di da Tuhan Yesus sogo maruhana di dokma los samuma danaki rotu au unang ore hamu na sida adia kasih songonido harajan di debata na tutudo na hudokot tuhamu manangise anggoso songo danak ibana majalo harajan di debata dang bongot ibana tusi Ungin di haul ma danaki dia pehom ma tanganna tunasida mamasong nasida. Dorokso tapatupa padidion so tardani akristena mona hati dako kau majo hata haporsea ni haporsea. Atong alusyamu mahatanahu sukonon aperjulu
Ipangi dohamu nuang didio danakon tu bagasan naina porsamuna melusna dipangi do rohanam. Dipangi do rohanam. Dipangi do rohanam. Bihana ulu dohamu mamodai anak komunaon asa diboto jala dihutun nasida hatan debata halusna naulu doham. Naulu dohamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus halusna naulu doham. Atok tapasa mai bana tu debata ar hite padi dia na bedi joloma. Ale Alexa Aurora Kristabel Simajuntak Udidi mau tebagasan korni dewata ama do tebagasan korni anakna Tuhan Yesus Kristus do tebagasan korni to di perbadia saya diramoti Tuhan dewata mau di hawak mohon tuara jawana olahnya rodi saling lilingna amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga ho pasatami dana otu ho. Jala disakon hodo ibana gabe anak komu. Marhite-hite padidion na bedei. Asa masuk tuhurian hala Kristen ibana. Di tanah on. Jala gawi panean di hanguluan na saling lilingna. Asimar roham di natorasna. Saya pergugui jala jarima nasida. Menugu-nugu dak dana kitu ho. Asarap nasida taruli yarta ni harajamu. Amin. Mari dihita. Jong-jong mahita. Ale debata amanami na di beno kijang. Odo hararoan ni salihut si leo na denggan do nasa ulibasa na malutus. Pasat kami masya na nilihon mi tu hai pilihan nami tu ho. Sa jalo may gabi wap na husus di jolom. Asupasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulon harajamu di tonga ni huriam do di portibio. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Assalam mutadahami godang nisi leo-leon mi tuhami. Assalam girgirha mandok maulianti tuho. Arhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
sai pinar badia magwarmu, sai Roma harajanmu, sai saat malam mani roham di bano tongon sonna di bano gijang. Leon matuhami selarion hanguluan siapar. Sai sama dosanami sama panesanami di dosa ni dengan lamar dosa Tuhan. Una kami tugiu tu pangunjunan palua mahami sian pangagu. Pasu jari ramoti Tuhan Dewa Tamaho disontakkan Tuhan Dewa Tama bohina tuho jala sima rohan hamida didopakkan Tuhan Dewa Tama bohina tuho jari di pasar ramada mena tu tadim. Amin. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati kita semua. Saudara-saudaraku yang terkasih, ku sangat bersuka cita dan bersyukur jika kamu senantiasa taat kepada Allah Bapa Maha Kudus. Karena untuk itulah kita dipanggil hidup kudus seperti anaknya. Karena Dia adalah Bapa Maha Kudus, sempurna tiada batasnya. Tetap kerjakan keselamatanmu dengan penuh rasa takut dan gentar. Itulah bentuk tanggung jawabmu sebagai orang percaya yang telah menerima anugerah kasih karunia Tuhanmu. Lakukanlah segala sesuatu dengan tidak bersungguh dan berbantah, supaya kamu tiada beraib sebagai anak-anak Allah tak tercela di tengah kentang yang bengkok kakinya dan yang hidup sesat di dunia ini, sehingga kamu bercahaya di antara mereka seperti bintang
Tetap kerjakan keselamatanmu dengan penuh rasa takut dan gentar. Itulah bentuk tanggung jawabmu sebagai orang percaya yang telah menerima anugerah kasih karunia Tuhanku. Tetap kerjakan keselamatanmu dengan penuh rasa takut dan gentar. Itulah bentuk tanggung jawabmu sebagai orang percaya yang telah menerima anugerah kasih karunia Tuhanku. Hai saudara-saudaraku yang terkasih, ku sangat bersuka cita dan bersyukur jika kamu senantiasa taat kepada Allah Bapa Maha Kudus. Karena untuk itulah kita dipanggil hidup kudus seperti anaknya. Karena Dia adalah Bapa Maha Kudus, sempurna tiada batasnya. Tetap kerjakan keselamatanmu dengan penuh rasa takut dan gentar. Itulah bentuk tanggung jawabmu sebagai orang percaya yang telah menerima anugerah kasih karunia Tuhanku. Lakukanlah segala sesuatu dengan tidak bersumber berbantah, supaya kamu tiada beraib sebagai anak-anak Allah tak tercela di tengah kentang yang bengkok kakinya dan yang hidup sesat di dunia ini, sehingga kamu bercahaya di antara mereka seperti bintang-bintang di dunia. Tetap kerjakan keselamatanmu dengan penuh rasa takut dan gentar. Itulah bentuk tanggung jawabmu sebagai orang percaya yang telah menerima anugerah kasih karunia Tuhanku. Tetap kerjakan keselamatanmu dengan penuh rasa takut dan gentar. Itulah bentuk tanggung jawabmu sebagai orang percaya yang telah